Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة لصحاتنا وعافياتنا وسلاماتنا وسعاداتنا وقضاء حاجاتنا ويعلي درجاتنا ويسر أمورنا بجاه سيد الوجود محمد صلى الله عليه وآله وسلم بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ببركة علماء الله العاملين، أولياء الله الصالحين، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الأذكار، الشيخ الإمام نووي، قدس الله سره ونور ضريحه ويعلي درجاتهم في الجنة وأعاد علينا من بركاتهم، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saudara-saudara sekalian, ahlul ilmi, para pecinta-pecinta ilmunya Allah, rahimakumullah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah karena di pagi hari ka'dinto kita ditakdir untuk kita mengaji beberapa ilmu-ilmunya Allah. Mudah-mudahan dengan penuh harapan sadhâjâ ilmu yang kita pelajari dhâddhiyâ ilmu sè barakah, manfaat bagi kita, keluarga, anak-anak, poto kita, bangsa bân naghârâ kita, serta manfaat bagi agama kita è dhunnya hatta al-akhirah, ngèbâ kaontongan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kita lanjutkan ngaji kita masih di seputar keutamaan zikrullah, zikir kepada Allah. Qala Allahu Ta'ala, qala, berfirman Allahu Ta'ala, siapa Allah Ta'ala? Di dalam surah Al-Ahzab, Allah berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Al-Ayah, Surah Al-Ahzab. Allah berfirman, "إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات." Songghuna orèng Islam sè lakè', orèng Muslim binè', orèng mukmin lakè', orèng mukmin binè', Orèng sè taqwa sè lakè', orèng sè taqwa binè', orèng was-shadiqina was-shadiqati, orèng sè bhendher, sè lakè' bhendher, orèng lakè' bhendher, orèng binè' bhendher, was-shabirina was-shabirati, bân orèng lakè' sè sabbhâr, was-shabirati, bân orèng binè' sè sabbhâr, wal khasyi'ina, bân orèng lakè' sè khusyuk atèna, wal khasyi'ati, orèng binè' sè khusyuk atèna, wal mutasaddiqin, bân orèng lakè' sè lebur asadako lambâ' jiwana, wal mutasaddiqati, bân rèng binè' sè lambâ'ân, bân sè binè' sè ta' cerrè'an, rèng binè' sè lebur asadako, was-shaimina, bân rèng lakè' sè lebur apowasa, was-shaimati, bân sè binè' sè lebur apowasa, wal hafidina furujahum wal hafidhati, orèng lakè' bân orèng binè' sè ajâgâ kemaluannya, sè ajâgâ kehormatanna. Wadz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirati, bân orèng lakè', orèng binè' sè bânnya' adzikir enga' ka Allah. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Maka Allah ngangka' dârâjhâddhâ, aparèng kamoljâ'ân kalabân Allah, aparèng maghfirah, èngghi ka'dinto ma'af, aparèng ma'af, aparèng panyapora, wa ajran 'azima, bân Allah aparèng bâlessan sè moljâ, sè tèngghi, sè agung, sè rajâ, dâ' ka orèng-orèng sè ghellâ'. Sè orèng muslim lakè', muslim binè', mukmin, orèng sè lebur asadako, orèng sè lebur apasa, orèng sè lebur ajâgâ kemaluannya, kehormatanna, bân ghellâ', "Wadz-dzakirinallaha katsiran wadz-dzakirati." Orèng lakè', orèng binè' sè bânnya' adzikir. Bukan hanya berzikir, tapi katsira, yaitu banyak berzikir kepada Allah. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mon terro ollèya maghfirana Allah, ghâmpang. Lakonè ghellâ'. Sè bârâmpa hal nèka. Dhâddhi orèng muslim sè sejati, dhâddhi orèng muslim sè ngèbâ kadamaianna, dhâddhi orèng mukmin sè bhâghus atèna, sè teppa', sè koko kaimananna, dhâddhi orèng sè khusyuk atèna, dhâddhi orèng sè siddiq, sè bhendher terrosan, artèna berbicara benar, menyampaikan kebenaran. Dhâddhi orèng sè lebur apowasa, dhâddhi orèng sè lebur lambâ'ân, dhâddhi orèng sè ajâgâ kehormatan dan kemaluannya, jhughân dhâddhi orèng manossa sè lebur bânnya' adzikir ka Allah. Kalau itu dilakukan, dilewati, dilalui oleh kita sadhâjâ, maka kita akan mendapat maghfirah, yaitu ampunan Allah. Itu yang kita cari. Kaulâ bân panjhennengngan saèstona nèka napa? Nyarè maghfirana Allah. Karena apa? Sè paddhâng, sè nyata bagi kaulâ bân panjhennengngan nèka adalah dosa. Bânnè ghânjhârân. Abâ' mon èbitong nèka kehidupan kita, anèka ghânjhârânnya mungkin 1%, 99% dusana ka Ghustè Allah. Mangkana sè paddhâng dusa. Mangkana mon pon sè paddhâng dusa, yang terbesar menjadi harapan odi' kaulâ bân panjhennengngan adalah maghfirah, ampunanna Ghustè Allah. Lha nèka. Èngghi mon kaulâ bân panjhennengngan bânnya' amal, bânnya' nèka. Sè paddhâng napa? Sè paddhâng kebahagiaan. Mon mangkèn jhâ' ngarep kebahagiaan. Ngarep napa? Ampunan. Karena orèng mon pon èampuni bân Ghustè Allah, otomatis bersè atèna, insyaallah meraih kebahagiaan. Kaulâ bân panjhennengngan ta' mungkin akan meraih kebahagiaan mon ghi' kotor jiwana, mon ghi' bânnya' ghedda' dusana. Mangkana sè palèng paddhâng abâ' nèka maghfirah, maghfirah terros-menerros, ampunan Allah, ampunan Allah. Ghânèka sè palèng èsarè kaulâ bân panjhennengngan. Karena nyata kita anèka bânnya' loppana ètèmbhâng enga'-enga'na. Bânnya' dusana ètèmbhâng amal kabhâghusânna. Lha nèka yang harus kita sadari. Dhâng-kadhâng abâ' bânnya' dusa, sè palèng calaka' orèng ta' sadar bahwa dirinya bânnya' dusa. Sè lebbi calaka' polè, orèng alako dusa tertawa. Orèng alako dusa aghellâ'ân. Orèng alako dusa tadâ' kasta. Lha nèka, tadâ' kasta. Orèng mon alako dhusa, tapè kasta abâ'na tako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adu, anèka para tan-tarètan èpamolja bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpamolja bân Ghustè Allah. Mèlana orèng ka'dinto mon tako' ka Allah, anèka menjadi kunci kebahagiaan abâ'. Kaulâ pernah menyampaikan satu kisah. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, ta' onèng marè sampèyaghi napa bhunten. Kaulâ nyampèyaghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka menceritakan bâdâ orèng lakè' nèka jahat. Kemudian anèka, bânnè, bâdâ orèng anèka para tan-tarètan, tèghâ ka abâ'na. Kemudian ketika matèya, anèka orèng lakè' ghânèka awasiat ka ana' keluargana. "Cong, Bhing, Lè'," ka sè binè', "engko' mon matè dhâggi' bhâdhânna engko' rèya obbhâr, yâ, obbhâr. Paloddhus, obbhâr, patadâ' sakalè. Mon ghi' bâdâ tolangnga engko', arèya tombu' totto, yâ. Totto, tombu' totto, paancor sakalè tolang engko' dhilâ matè." Nèka Kanjeng Nabi acarèta. Tombu' totto, yâ. Dhilâ la dhâggi' jârèya totto karè abuna, abu jârèya buwâng. Buwâng dâ' ka apa? Buwâng dâ' ka aèng sè panas otabâ dâ' ka aèng sè terros, sè santa' aèng jârèya. Marè èlanyo' tadâ' sakalè engko' jârèya. Adâ' sakalè. Ampon. Singkat cerita, para tan-tarètan, seperti kaulâ amonjhu'aghi, kemudian pas orèng matè ghânèka, sè matè ghânèka, sè ancor ghânèka, èpaodi' bân Ghustè Allah. Pas ètanya'aghi bân Ghustè Allah, "Arapa bâ'na ma' alako nga' rowa? Arapa bâ'na ma' sampè' nyèksa abâ'na, ma' sampè' ngancor abâ'na, awasiat bâ'na kodhu èobbhâr, kodhu nèka?" Tapè bânnè syariat Kanjeng Nabi nèka, nèka è luar, napa, syariatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon rèng Islam ta' ollè, seanu apapun menyiksa diri nèka tidak boleh. Anèka. Napa? Dhâbuna orèng sè ghellâ' ka Ghustè Allah, "Èngghi, abdhina alako ka'dinto karna tako' ka ajunan." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ketika mendengar ucapan sè lakè' ghânèka tako' kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Maksodda carèta nèka bânnè kodhu nyèksa abâ', bânnè. Dhâri tako'en ka Ghustè Allah, abâ'en èancor. Nah, tako' èancor bân Ghustè Allah. Nèka dhâri tako'en, karna amaksiat ka Ghustè Allah. Èancor, Mas. Ghellâ' jawabanna bhendher, karna abdhina tako' ka ajunan. Bânnè karna laènna. Nah, dhâddhi orèng mon tako' ka Ghustè Allah, ollè panyaporana Allah. Ghi ghellâ' ghânèka. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu dhâddhi orèng sè ajâgâ, ajâgâ kamaluanna, ajâgâ kahormatanna, sènga' jâgâ ghânèka, auratta jâgâ ghânèka. Karna kahormatan kita bâdâ neng è ghânèka, kamoljâ'ân kita bâdâ neng è ghânèka secara zahir. Ghi? Mon ghânèka dilakukan, maka kita akan menjadi orang-orang yang mendapat maghfirah Allah dan mendapat pahala ghânjhârân sè rajâ indallah, di sisinya Allah. Wa ruwiya fi sahih Muslim, diriwayatkan di dalam hadis Muslim, Sahih Muslim. Hadis sahih Imam Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, sesungguhnya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, bersabda, "Sabaqal mufarridun." Sabaqa, terdepan. Di barisan terdepan, al-mufarridun. Mufarridun, yaitu para mufarridun, orang yang mufarrid. Kemudian qalu, atanya sahabat ghellâ', "Wa mal mufarriduna? Wa mal mufarriduna ya Rasulullah?" Siapa yang dimaksud orang mufarridun? Sè mufarrid nèka sèra ya Rasulullah? Qala. Maka Rasulullah menjawab, siapa orang yang terdepan, mufarrid, sè bâdâ è barisan terdepan? "Adz-dzakirunallaha katsiran wadz-dzakirati." Yaitu orang laki dan orang perempuan yang banyak berzikir. Dhâddhi nyamana mufarridun, orèng sè lebur bânnya' adzikir ka Allah, itu barisan terdepan dhâggi'ân. Dhâggi'ân kaulâ bân panjhennengngan neng è akhèrat anèka, neng è Yaumil Mahsyar nèka kaulâ bân panjhennengngan abhâris, bagaikan berbaris mangkèn barisan kita. Abhâris. Mon asanama, mon abhâris, misalnya berbaris upacara, abhâris. Bâgi nèka abhâris, enten ta' bur-ghâlibur abhâris bâgi. Dilihat mana golongan-golongan orang-orang yang fasik, golongan-golongan orang yang munafik, golongan-golongan orang yang suka ghibah, golongan orèng-orèng sè suka riya' takabbur, golongan orang-orang yang siddiqin, sè bhendher dimma, golongan orang-orang yang suka berzikir terdepan. Bâdâ barisan. Mèlana panjhennengngan mon berbaris kan, Pak? Mon karnaval atau berbaris kan bâdâ urutan. Urutan pertama. Bagian nèka instansi nèka, bagian nèka. Nah, kita terdepan lagi. Mon lebur adzikir ka Ghustè Allah. Bânnya', bânnè ghun pèra' lebur nèka. Bânnya' adzikir ka Ghustè Allah. Terdepan, Pak. Nah, dhâddhi orèng sè lebur adzikir nèka menjadi napa nyamana? Pemandu, Pak. Pemandu. Di depan. Sènga' baris nèka napa? Komandona. Oh, siap, gerak. Oh, neng è adâ' panjhennengngan. Cang depan, gerak. Nah, jalan, jalan. Berkah, berkah. Nah, anèka pemandu panjhennengngan orèng sè bânnya' adzikir. Mèlana ayo mulai mangkèn kejar ghânèka, menjadi orang yang terdepan, barisan terdepan. Mon pon barisan terdepan berarti barisan molja. Molja. Sè paddhâng ka Kanjeng Nabi ghu sè bâdâ è adâ'. Bânnè sè bâdâ è budi, budi ta' paddhâng. Bânnya', jangankan triliunan orang, berapa orang sè akompol ghu neng Yaumil Mahsyar. Mangkana mon la bâdâ neng è budi, ngètek pastè la, ngètek ta' ètangalè. Tapè mon bâdâ neng è barisan terdepan, aduh, paddhâng. Sapa rowa? Jamaah Masjid Ar-Raudhah. Arapa? Sering adzikir, bânnya' adzikir. Wuh, paddhâng, bercahaya. Cahayanya dzikir. Mangkana bânnya' adzikir. Bânnya' enga' ka Ghustè Allah. Nah, kemarin sudah dibahas. Bârâmma carana? Ghi, pabânnya' nyebbhut Allah. Subhanallah. Terserah panjhennengngan, bâcaan dzikir bânnya'. Èparanyènga, ta' èparanyènga. Sè penting enga' ka Ghustè Allah. Nah, dzikir, ghi. Dzikir yang formal, sè wajib, èngghi ka'dinto dzikir pada saat sholat. Dhâddhi, dzikir sholat. Sholat nèka dzikir, jhât essèna, "Aqimis sholata li dzikri." Sholatlah engkau untuk mengingat Aku. Dhâddhi, sholat nèka kodhu dzikir, enga' ka Ghustè Allah. Pon, ghânèka yang menjadi poin penting dalam pembahasan pada pagi hari ini, bahwa orèng sè ghellâ' sè èsebbhuttaghi termasuk salah satunya orèng sè bânnya' adzikir, anèka akan mendapat layanan prima ampunan Allah dan kelak di Yaumil Mahsyar akan berada di barisan terdepan, tantona bân panglimana, sèra panglimana, Sayyidil Wujud Baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untuk ke mana? Untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga èkaollèya sareng kita sadhâjâ, èrajhekkèyana sareng kita sadhâjâ, dhâddhi orèng-orèng sè ahli dzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله. wabarakatuh.